Beser Uçan. Beser Uçan. Şimdi bugün burada ne var, ne yapılıyor, onu bir sorayım. Bugün burada yerel tiyatro var. Biz de katkıda bulunmaya geldik, faydalanmaya geldik. Areykay Tiyatro Grubu, değil mi? Areykay. Areykay Tiyatro Grubu'nu izlemiş miydiniz daha önce? Daha önce izlemiştim İstanbul'da. İstanbul'da. Evet. İnternet üzerinden takip ediyor musunuz? Takip ediyorum. Nasıl buluyorsunuz? Çok başarılı buluyorum. Dilimize de, kültürümüze de çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Zonê xo zona yanî ama? Zonon tabii ki. Ya. Zonon. Tenê kî zonê ma de qesey bikerîme. Qesey bikerîme. Nika tabî bîlanê ma, pîlunê ma de nîyadana, yîne tayîne hata nika tîyatro mîyatro nêşî. Heya. Yanî dewa sima de kî belkî estî, zov dewe de kî estî. Areykay hao 20 serre fetelîno ke, dewe ve dewe fetelîno ke, aye ke zonê xo de tîyatro şêr nêkerdo, bêrê, zonê xo de tîyatro şêr bikerê. Ti seweta ney se vana? Ez seweta ney van ke her kesî kî bêro şêr kero, kulturê xo bizono, zonê xo bizono. Zonê îson çaye muhîm o? Zonê îson, yanî zon ke bî vînd se beno? Onu Türkçe söyleyebilir miyim? Yani ana dil bence ekmek kadar kutsal, su kadar kutsal. Ben çok kutsal buluyorum. Herkesin de öyle olması gerekiyor. Anne sütü kadar kutsal buluyorum. Hênî ya. Evet. Ti îtîqatê xo dest çutir a mesela? Yanî sona jar dîyaro, nîyazê xo, qurbanê xo kena? Ez ateîst nî. Ti ateîst a? Nîso. Ama jar nîsona? Ama saygı duymuş konu, evet. Ya. Nîso. Yanî çike îtîqatê ma û pîyê to yo, hênî ma? Tabii ki, yanî îtîqatê ma û pîyê min o, î toplum o ama ez înançlı nîne. Tamam, ti ateîst a, ma qewul kerd, ti ateîst a. Sima mi rê saygı duymuş. Tabii, tabii. Ya, sarê ma ser, ma to anîya xo ra. Peki moa to jar dîyaro dest çutir vîye, yanî barî vîye? Moa mi kî zaf înançlı ya, pîyê mi kî zaf înançlı vî. Yanî toplumo ke tey mi pêro zaf înançlı yê. A tomê Kirmancîye da sima? Tabii ki. Ma o kulture, edeb erkanê Kirmancîye esto. Aynen, ma o kulture yetişmiş bîme. O kultura zaf saygı duymuş kon. Ama inancê mi kî farklı yanî. Tabii, to, yanî her kes ve xo yo. Yanî her kes ve xo. Aynen. Peki kultur. Mesela Dêrsim de ke reyê nîyada, yanî kulturê Dêrsim, kulturê Dêrsim. Reyê na bölge de ke nîyada zovî yo yanî. O seweta ê kultur se vana? Kultur tay eke bî vînd? Kesinlikle gereke vînd mebo. Ma de mesela tabîat zaf kutsal o. Owa ma kutsal a, kemerê ke tîka rê kutsal ê, heywanê ma zaf kutsal ê. Yanî gereke vînd mebo. Seweta biza kire filan, seweta malê kir, vanê malê Xizirî yo, qarşî mevê filan. Aynen öyle. Yanî doğa ma de zaf kutsal o. Nu bence zaf çîyo rindek o. Çîyo rind o yanî. En çîyo rindek no bence. Ma ki sodiranê minete kerde, bîlanûna ma avîye vatêne dar ber de, yel qom de, mor milawin de, ora dime kose jû de muwazê mi de filan vatêne. Hen minete kerdêne yanî. Aynen. Heya. Seweta domonû se vana? Domonî nika zon nêmisenê, se vano na îs? Seweta domonû, yanî her kes domonê xo rê zonê xo salix dero. Domon bimisê. Çünkü jû zon, bence jû dinya o. Hele hele zonê moa û pî ya. Zonê moa û pî xo keno, başka zonî keno. Bütün zon bence kutsal ê. Avê ama zonê moa û pî. En avê zonê moa û pî xo bimisê. Ora dime, yanî daha internasyonel düşünmüş ve. Bence her kes salix dero. Wes û war be. Sağ ol, teşekkür kon. Xêr ama. Ma be xêr bira. Wes a, se kena, zametûnê ke vênena, hal û usil? Ti kî wes a? Ma kî rind, wes û war be. Namê to yo xêr? Kemal. Kemal. Hakisra one. Hakisra. Hakisra yena ta, sota çinay ama? Ya, se vajîne, sota çima ama. Sota tîyatroya ama. Ya, Areykay. Ya. Daha önceden, herhalde 16, 17 serre önce sima amê Hakis. Hakis de ma kay kerd. Çê ma de tam bir zu kay kerdene. O zaman ama zaf meyna de 30 kişi falan millet vardı. Ama çoğu rahmetli oldu, şî. Yanî sima hatıra yine mende. Tabii. Seweta Areykay se vana? Yani Areykay için ne söyleyeceksin? Nasıl bakıyorsun, se vana? Areykay, yani bizim Dersim yöresinin şeyini çok güzel anlatıyor. Deyişleri, yani ben şimdi hatırlıyorum, ben tabii biraz Kırmançki, biraz Türkçe söyleyeyim. Ben 1959'da rahmetli annemle İstanbul'a gittik. Rahmet Hak olsun. Sağ olasın. Ayk markasör ha, incelerdendir. O zamanki, yani sizin bu yapmış olduğunuz tiyatro şeyi, o zamanki yaşlıların vermiş olduğu şeyi çok güzel anımsatıyorsunuz. O rengi, o, evet, evet, duyguyu. Aynı. Duyguyu. Yani bilhassa sizin seslendirmeniz ve Yıldız Hanım mıydı şeyiniz? Evet, evet. Yani onun epikleri falan çok güzel. O kendi yönden yaşlılar, kendi, yani kendi kültürünü, kendi renklerini görüyorsun, tabii, tabii, kendi kültürümüzü görüyoruz, evet. Daha da iyi olacak inşallah. Yani böyle bu 10, herhalde 10 köye destî, şey var. 12 köy. Destî. Çok güzel bir şey. Bakalım inşallah, ma rindek sima rê kay keme. İnşallah. Beno. İnşallah. Sota zon se vana, zon beno vîndî. Ya, yani beno vînd şono ya bira. Ben bak 59 imişim İstanbul. 72'de amine ama yani konuşabiliyorum. Bazı kelimeler tabii zaman geçtikçe sonra vesaire, he. Ama yine de ben kendi dilimi çok seviyorum. Eyvallah. He. Ama gunê zerrê çêyî de tabii qesey bikerê ke son vîra meşero. Ya o şansı ma yakalamış nêkerd. Yani bu oturmuş olduğun yer çok önemli. Yani çevre çok önemli ama mesela bu işte bizimkilerden Hakislerin bu İçerenköy falan o yöreler çok güzel. Anne baba konuşuyor, çevresi o bizim insanlarla dolu olduğu için yani gerçekten o insanlar biraz daha bizden daha şanslılardı. Biz daha uzak bir yerdeydik o yönden bir şey olarak. Wes û war be. Sağ olasın. Sağ ol. Rê to nas bikerîme, namê to çik o? Namê mi Cemal. Cemal o. Cemal Akçiçek. Ya. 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 Nika tika çi esto, ça o, çik o tika sandalye ardê têlewe? Ça o? Tika arê kay. Tîyatro yeno. Tîyatro. Ya. Ya. Xora avê to şêr kerd to arê kay? Ez hona şêr kon. Haq kena. Xizir bo. Sifte virê şêr kena. Mi ewk de dîyêne, yani. Înternet de dîyêne? Înternet de dîyêne ama nika hona ez nika tam hurênde. Sifte virê hurênde şêr kena. Hurênde şêr kena. Ala ra çi kay kenê. Ya, ala ça o, çik o. He. Nika to ra ewk pers kêne. Seweta kulturê ma, seweta zonê ma, seweta îtîqatê ma se vena, na hal se veno? Her ke son domonî mesela zonê ma kenê xo vîra, nîya beno hem beno. Yani raşt ke heno, zeke ti vana, zonê ma her ke sono beno vînd, beno vînd. Ama ez wazon ke, tabî însan wazeno ke zonê îson hasîyetê şerefê îsonî yo, onurê îsonî yo. Zonê xo xo vîra mekerê. Zon însan ke kerd xo vîra, xo keno vînd. Ya. Zonê ma zonê Xizir o. Ya. Zeus. Nika o tomê ma, pîyê ma, tomê kalikê ma, dêka ma, a Kirmancîya virêne rê se vî? Ya, Kirmancîya virêne, zaf ke Kirmancîya virêne tabî kî rinde vîye însan, yanî jü ke dar de mendêne, vostêne, dey rê yardim kerdêne, kotêne tenge, dey rê yardim kerdêne. Cîranîye bîye. Cîranîye bîye, rindîye bîye. Dostên bîye. Dostên bîye. Heto zêde kî hasîyet şerefîk bîye. A nika her çî pero. Nika ke pere bî vanê hasîyet, hayır. Hen nîyo. Perê to ke estê değer dan to, perê to ke de çin değer to nîyo. Değerê to çin o zaten. Haza ke war ginî kes qayt to nîyo. Ya, yok. Qayt nêbenê. Nika ma kî wazeme ke ya na memleketê xo, xo vîra mekerîme. Domonê ma sonê tever. Îyê ke ma, yanî ma vame, eve peru değer dayme. Eve, ya, nika kî durum meydan der o, memleket, însanê ma îs nêvêneno, domonê ma sonê tever, domonê ma tika îs nêvênenê, îyê ke, yanî se vajîne? Onca vajîme ke Haq jûya xêre bikero. Hala hala. Ya, hala hala. Haq jûya xêre bikero. Nika xêre ke bîye her çî rind beno. Ama xêrek tene se vajî. Onca umudê xo vîn mekerîme. Umudê xo vîn nêkeme. Hayır, hayır. Asla. Ya. Wes û war be, lew nan to dest. Namê to yo xêr çik o? Namê mi Xidir o. Namê to Xidir o. İsmim Hıdır'dır, elimden gelen budur. Elimde budur. Tam uymadı ama neyse. Adım Hıdır, elimden gelen budur. Budur. Hıdır bira. Ya. Ewro tika çi esto, nika na milet ça amo pêser? Valla ez ma ke ameyme, vake çîyê merdû do. Xo rê şîme, ma kî vake vêsenîme, xo rê şîme nu burme. Ha, nêzo çi esto, ama bira Arê Kay hona wes, çi merdo, senin bir çîyê merdo danî. Nîye, yedîne nîyo, Haq onlara uzun ömür versin. Tayre ama. Ha, tayre. Ha, ta çi esto? Ta Arê çi o Kay? Arê Kay. Kay. Ha. Esto. O kay keno. Ya, o kay keno. To Arê Kay wera avê şêr kerd? Mi, tenê bîlê mi kamera ra mevejî. Vîdeo mi seyr kerd. Vîdeo? Ya, Haq îşte ontî. Qayîl bîya? Wey. Haq kena. Can ruhsunuz ya. Ha, wes war ve. Ewro tika canlı canlı şêr kena. Înşallah, înşallah, înşallah. Ala çi kay kenê, sağ ol. Ma înşallah bira. Seweta madenû se vana? Ya mesela na hetê Dêrsim de zof maden projesi esta. Maden arşîme. Yanî maden nika ke mesela ma pêro emeklî me, îşte domon bîme, tera vejîyayîme şîme, nika kotîme şeş. Kotî ya teqawuta? Ez Migros ra. Migros ra. Ya. Kot 6 serre peyser ameyme îtka, enika ke îtka o madenî rakerê, ok bikerê. Îtka hawa ama nêmaneno, owa ama nêmanena, mordemênî ama, cîranênî ama, birayênî ama, her çîyê ma qedîno. Vanê 20 sor Dêrsim de, 20 sor cayî de maden projesi esto. Esto, esto. Enika ne olur mesela, bu na îlîç to dî ya. Ya. Honde ok bî, honde milet bile cenaze xo binê çamur. Ya, ya, ya. Zendegî xo nêvetî. Ya, nêvetî, ne demek? Ya. Enika îşte bir îtka ok ok, meste ana koku biruznê. Pêro rujnê yonê îtka ser, îtka rêna ma îtka jumîn nêvîneme. Ez kî van yanî. Ama gunê îso meverdo yanî. Poşt poşta jû sana meverdo. Nasıl yanî? Yanî zona nêweşî, nêweşî. Yanî nêweşî ya, nêweşî. Pêro nêweşî. Zaten nêweş me. Ameyme hewa pak. Tenê vame rind. Yanî qars hardê ma meve, ma xatirê Haq ser. Qars ma meve. Şêre yek çi vênenê bela xo, zerrnê xo, hokê xo îsterse Haqe bivênê. Ya, ya. Wes war. Haq to avtenê kir. Eyvallah. Wes war. Nika avê vanê kadınlardan sormak lazım. Doğru ya, ya da cênî ra pers kerê vanê. Hermet, kadın hakları esto ya. Tabii. De, başta maona ma ra pers kerê. He. Maona ma ra pers kerê, çutur yaşamış bî, çutur. Ez nika xala xo ra pers kon. Pers ke. He. Nika xalê, Haq kena ewro tika çi esto, no çawa ame pêser no çik o? Ewro ame ta pêser tîyatro. Tîyatro esto? Tîyatro esto. To na Arê Kay na tîyatro ora eve to a şêr kerd? Nê, mi şêr nêkerd. Înternet de? Înternet de çênû musno ra, mi uyo yanî, heya. Heya. Ama ewro têrî de şêr kena. Ala arê çawa çik o vênena, heya. Vênena, her çik vênena ewro. Zonê ma pede pede haw mireno. Haq kena nika seweta na zonî se vana, ma van, vallahi serva zon zof kötü kenî. Zonê ma xo vîra nêkerî, zonê ma qesey nêkenî. Domonê ma, tornê ma nîya, tornê mi 2 serrî, 3 serrî, hata nika tornê mi zonê mi qesey kenî. Ê sima domon pêro zonenê? Pêro kî zonê. Xizir bo. Qesey kenî, ya. Ya. Tornê mi amey îta va ke Haq kena nênê, ma berê binê ca va ke ma uza ra nêrîme. Xo rê uska va ke qazma kürek de uğraşmış bîme. Ha. Demek has kenê. Has kenê, Duzgin Baba olsun has kenê. Haq şîya sima yîne sera mevero. Hala hala, xo rê Haq toa ve tok nêkero. Xo rê toa ve tok nêkero. A cîncîya tok nêlon, to nîya tîyatro. Hala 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 hala, lewê min o to desta. Rê na xalê xo ra pers kenê. Xalo, ewro tika çi esto? Ewro tika bu toplumun güzelliği var. Tiyatro var. Bu güzelliği her zaman, her zaman devam, devam. Zona ma vaze Xizir ve xalam qarîna. Xala to qarîna her zaman devam kerê bira. Cenab-ı Hak her zaman başarılı olasın. Cenab-ı Allah size can sağlığı versin. Can sağlığı. Alemin de can sağlığı sima de sima devam kerê. Bu güzelliği devam edin. Bu güzellik hiçbir zaman dünyanın hiçbir yerinde yok. Eyvallah. Hiç cayê çok, çok teşekkür ederim. Hiç yok. İsterse xala xo ra pers ke, zonê ma belayê xo dî. Îtîqatê ma belayê xo dî, kulturê ma belayê xo dî. Yanî nika îtîqatî ya pede pede orte ra darîno, se vana ti? Ez nika se vajîne? Nika gereke yöre, ca ke yöre geleneklerimizi ca nêverdîme. Se vano, bizim geleneklerê ma dünyanın hiçbir yerinde yok ya. Dürüstlük olsun, büyüklük, küçüklük olsun, yaşça büyük. Biz ma şîyêne caya şîyêne verê qewa ke, nîyadêne kokime va qewa der, ma tersûnê xo verê qewa nêşî nika. 10 serre. Vatêne ayv o, ayv o, ha, kes ma nêvêno nika. 3 serre, 4 serre domon urzene, yaşlînê xo ra vanê hadi ya, siktir et. Biz be, a Kirmancî werte ra darîyo. Werte ra darîya, darda wa, ma darda wa ya. Cîranên nêmenda. Wera ve zu nêwesê ma bîyêne ma, butu bîyêne top şîyêne uska. Dewa qarşîyê ma de dewe zu, Allah rahmet eylesin, merdêne. Ma dewa natêne ma uska yas bağlamış kerdêne ya. Rado mado nêzintene, teyp da yok, nika cenaze esta, heta bir de ki davul zurna cineme ya. Geleneğê ma kot mend. Dürüstlüğê ma avrene kot mend, se beno. Yani, na hal se beno, na hal ma se beno. Ne olur yani, herkes domonunê xo ra ke vazo, ya na raa ma na wa, belki de yê domon butu wekene, ma butune, butu silmis kerde estê lê deru ya. Yazık günah nîyo? Yazık günah. Çok yazık. Herkes ki, herkes domonunê xo, geleneğinê xo anlatmış kero şêro cemevi, şêre lê pîrê xo, şêre lê rayverê xo. Yê sima pîrê sima, rayverê sima yeno to? Yeno tabii, tabii ki her zaman yeno, her zaman yeno, her saygı duyuyoruz. Onlar bizim geleneklerimiz, biz bu geleneklerimizi bırakamayız. Zannederdim bırak. Ma nika xalê xo ra pers ke, xalê. Ti êndî yanî sewa yenîye çila xo nana ro, herhalde nîyaz qirvanê xo. Çilnê xo nan ro. Sewa yenî ve yenîye çilnê xo nan ro, duwa xo ken, mîyazê xo, gaxanê xo de mîyazê xo pozen, hîrê rojê xo cên, xeylasê xo de, gaxanê xo de cên, xeylasê xo de cên, mîyazê xo pozen, son cemevîyê xo kî. Qara çarseme, hotomalo qiz, hotomalo. Ha, hotomalo qiz, hotomalo pîl, qara çarseme, hîrê çarseme pêsero tepîya onca some ma ke ta Gola Xizir, ma sürekli şîne Gola Xizirê xo, uza kî some cemevîyê xo. Tika Gola Xizir kotî yo, cave de? O cave, ana, na linga pîrdî ya, ena ma? Linga pîrdî. Linga pîrdî ya, Gola Xizir ya. Eskera o, Xizirê ma, Xizirê ma etay eskera o. Ti miletê ma de ordimcî ve. Bira Heydero amene uza kardî, Heydero amene uza kardî, zimî, viroj, îyê cave, îyê hakiş, bi to ardîn ta ser birnê. Xo ra tay. Ha, tamam. Xo ra bir. Peki, to ra. Kardîya xo, kardîya xo ta xo. Na linga pîrdî ya. Ha, linga Xizirê. Ya, ya Xizir. Xo ra Xiziro kal, xo ra nîya eskera. Ma peki, sodirane mineta xo çutir kena ti ke usta ra? Sodir ke ustne ra van, ya Mihemed. Ya Mihemed, xo rê xo esto, zewjê çi ma rê wayirîn bik. Ya Mihemed, to esto, ti jî esta dîna, to domonê ma rê wayirîn bikerê, ci rê sahîb vejî. Ci rê sahîb vejî. Minete kena? Ya, ence qom raxelesne, sola ma raxelesne. Sona zewjê çi ma rê, az uzê ma raxelesne. Yine xatirê binê lûnê dîne raxelesne. Her zaman bunu söylüyor. Her zaman. Xalê mi se vatên, çîyê yena ke vazo? Nika lê na kemere de ez ma domon vîne, ma o, ma qum de kay kerdêne. Zu verdîya ra mi, ez estû zerre orte hewze. Ez zu hewze bena ke çem bero, sanki zu muskara cêno peyser ano tika. Ya Xizir. Hîrê re peyser ez ardne. Peyser ez ardne. Domonu ges guretne, orte fekê çema guretne, pîyê mi îno, o dima artık boğa sare birne. Boğa sare birne. Boğa sare birne, ha. Tabii, boğa sare birne. Yani, eskera o. Demek ti uza gina golo, sana ke ju dest gureta esta kenare. Tabii, ben o dönem bena ke tam bero çem, zu sanki uskara destê xo erzeno ra mi, mi nîya rindek kaleke kas kena, mi tika vanê cigera mi, bêso, ti ça çem to bero. Ha. Eskera o demek. Eskera, evet. Eskera o. Evet. Yani tade, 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 tade qeydîno. Hena ma? Burası, burası, burası. O Xizir tenge de burası. Hala, hala. Tenge de ay xo rê hometê rê bixelê, bireso, kosuzek ma waz bize ma rê bire. Allah Allah. Lewnan sima desta. Wes û war be, lewnan sima desta. Haq sima var kero. Haq to kî var kero. Allah Allah.